Nyamira Paul Kapokara sorobochi rwa senchira yobo ikirano ni gobono chinga kicha mnyukuru wa sensemelia Manyansi yo toka se wodi ya Monyerero ase bunge tu cha North Meye county ya Kisii barokane wesoka na kugikeria enchera omo women rep county ya Kisii abetega kuigirira asa abetega kugirirwa chinga kicho mjikaba matango yo kolekante ya sensemeyo kolengana menya abuni barokane komo chikatia abarai kurwa sensemeyo aho batari kumubwatu women rep county ya Kisii asukunyaro kugikirania na gusira chinsemo ngana menya abuni ko batogiri mugimen rebdor zidonya totabore asoko ne kimunanko nyarale gosira abantu achinsem ne mono ime ye county ya Kisii igongo kwana asamangana ba Manyansi gaiga twange gutundika mu siasa ko urigegwa aba siasa bande baje kurusiko bagaje kutwapore lakini mbale babangete koreta ebi bakurusiko bitaba Manyansi gaiga asikinyo kya Monyerero ndo masaba rutaba usibi bagubye bagume kareta go baje ko mangana mabeke nyorogi to gaiga etoko gikiri gente kyo asabantu yo eta abantu kotaiga tabasiko nyoka no chagaiga neche kaye ko uchunguzi abantu ababwatu erinde bategi batua asose maendeleo omungina tonya toto egasi ambi yokora gwacho akore gasingia na ndugo sabeto ko gasingia na twagachorete katikati Monyerero na toriga tubata bokungu bonge sana taragocho tubekira manje otokonye siku yeito ese maendeleo age kogende ntomanye timonto ori oretete burugu etogosaba Nyasaye amokonye ebichana byoito moreta chisegi ase kenyoro gyoito ntutageta abarai bacha mutagetibo abarai batokonye skuru yeito skuru cheito taribo chisegi akwane asa mangana abachuma igoro y'umwana ori ukwa madam Donya nakonya sana gachororo abandi baminto abantu bari baminto abanasiasa abandi barora bo ibunare gokonya bakabanga bagaje kumurwania na inde kurukare n'omugusi mukungutana gwakwa mukungutana kurwanibwa akera abantu bakumukie mioro namagena kurwani omukungu igente kinekia bono intwe gutwa igente gutwa kiragereirie na inde abamuna abantu ba Monyerero n'abantu babugetutu igente kinekeba madam Donya notore maiga yaye bari bakore ebintu biri washinde gatika kina Yesu akingo tebo murai Donya toto pora sa mangana ari wakoreru ntwarenga ange konyamanya na inde ntwanyamanyete lakini rende kuringana no gwanja kwao tokonye ntwa abantu bao ntogwanjete na inde abangina torusie ibiyu mutwe na gotigana